Goikiraga bo mwancho motegereri no ngobutora mangana maye bunanyara kubaka gwateka eye mase yemo kurwase kiteseni kya na mbeye mo kya bagusi global radio ekeumbu kyombogusi nyore meroberi yaito eye mase yemo asisi myo yakobako wetira www.bagusiglobalradio.com agenda su play store yako download app yaito yabagusi global radio nyore meroberi yaito eye mo aseyemo obo igo mwancho motegereri yo kubori wa mone serikali onyaka bako bwatia machikamo na maraga yanyara kubageko beka abonetira yemo yoko yekoya kurwania bini rero bwa corona na boy ko chakirense mu yamara batoka nyomba ko ikachinza 11 cha mambia asamalieta Fidelis Omingo Mchogeke nekeumbu kyomogusi omuralia yes nywete obo ibindi bikire gusi yetoga usiba no mateka rasma twirende usiga nyanto kurenda twate machika ina marwa ya serikali ndoko giento konya gusi yaito wano mete meigugwate abanga nyamira kisi inde yabiro nyamira yaro mu subate na robo myaka ya katwaiga munyara ko kagotoka bwate ibintu bimanyerere byo binyi byo burere bwa corona akinende natangwa nande namnyoki gwa gochiyo mate mbamyoki manyanga go chikemure mate ksumu ikobana ndoranyara machibo domanga na kimbosi bali ose negative alafu metano na una baruro robote go mo waziri wabocheno mutaika ururo robote sai otabirenga abantu 10 bana ba mentre yo bayikira abante miemo na 52 na 172 awase gusi represented gusi batabire kesi ya kamonkero bono kesi ya kamonkero gusi in short yemo gusi na bwate mo gusi na royo masabu abantu 150 172 ono medikonya tokonya korera lakini noma bono mate ikira lakini bono abantu treka gusi mundo itumete atoka ndangi Nairobi atoka ko gusi to achie kolegeri yali to achire karotango brief tango mu wasiro wachanu Kisii County amusubati Sara Omache tango ruro robot lakini Kisii County ndrambanyi wake koleki mina nachiko na bube kibyote to erere burundi na wake ndikisi ndabando sare ndoche mutandao ga bakunya kubulinga igusi to akure na so yega su binda ligere buya ndoche kanga oyokora mbabeke tibya sare ngira kini esa Kisii County sai ndobwati kende gyons oyo atoka no mugusira kini atoka rende konyakora Nairobi abekira kini Nairobi ali atoka tari gusigusika ndo bwati kende gyons yoko tango musubati Sara Omache yo mugwasibo bachan ango tabirinki kendrate mena narra kali nete town yali nango cheke studio chipia gaza uskali baruti na manga ono byatekire ngira ateka ibona bagusitwa speaking to kore kiyangi dura korenga tubwatia machiko ya serikali akina kiyo kadura atori kurwa bwa tubwatia machiko ya serikali ya kigima mujakirense ya motoka nyumba iga twayitirio muliro lakini wono rucho muralia njome tona isine kire na arenga enye ndi serikali yanchebe kaone lockdown ya Sikiri County inga oyo uri county yae anya kore gusi vera gusi onya kore kericho ona nanya mudana ukarikericho tame yo sinabwate ache gusiga ache guitabana ono maite mbaka ntomaiti serikali mbiye yale ngonye no kubwa ebeke ebitange byanya toka bageko beka chi county nelia Nairobi Kwale Mombasa icho ebeke chi county bandu baru county ya muchi aseye no maite bono sai tokumanya omuntu ole nyamira nabwate bono babeke te Nairobi yo kana chi county ya chioka bono bena serikali yange kore bona kwa ndeyo asokora kwane na nje alafu ono oro wote rumo uraibu ensaru etegoro tinde gukurukwana na kia bantu ba Nairobi na kiba ba respond gochi ase directive ya narukwanire ndera ba obisabo bolendi kurwa se chinsemo awona mono se county ya Nairobi mbaro kana babegete bitango watangire chigari nchiso na boyo kurwa se county ya Nairobi chiga naro chiwanjiro chioka kurwa rona news inanye kaba chigari chali wanjiro kurwa se county ya Nairobi gocha na boyo goso gocha se county eyo negari bogoleti mafuta ye chigari amo na makorokorali ako bogoli chindagera abo kana bari wanjiro basokora kina mona barwaire mu wasiro ito bo bulendi bwa ime musike Fred Matiang'i na ate banga barwaire bari ba bganere ku county chinga ko genda se county ya Nairobi ko bwenikwa achinjira awo go sama barwaire awo baro mungu wanjiro bari baita ikabona abantu bagwanjiro ne chigari chibogolite mafuta ya chigari chigari chibogolite chindagera amuna chigari cha barwaire echicho na chigwanjiro alafu metone ngeri yansinyira sana kwanza epara ya nini epara ya Thika highway lero jali gwete kaunye tobwatie biashara go cha mono barwaire ndagira mo bintu binde njale gwete ine arapara na tobwata wona njale gwete chiga baba skali babegete mbale bugari njale gwete ye bakana bono igoro asoroboti uromora iwensaruete ngatetenga chindagira chigali chikwira chindagira chigende unalitwa takwane tekorandenga
ai domo gendia ta chenchi kuna ndomo gendia be no mokonyo conductor ya babere boka chindagera choyi chibe supplied abantu banyore ndagera bari yakegima bono gusiga rene ne tata na makonyora abanyanyimbo bagotyotererika yose bakumyokia abangena bwate ndagera rire na kibono rochiringaniriro ryo igone chine igose Nairobi ukayarenge ku apply no maete kera bantu mbale mmeto na batai kere county kere serikali ya county rebeta machikai bono kama machikai endagera tingi Nairobi atebete kibono county ya serikali ya county ya Kisii none bwata machikai ne benyako keote abantu bae bono tauni andro chona abantu anya komnyokyo bangena we dabi bachiro komnyokyo bon tima itina kima chiko kia serikali ya bekire county ya Kisii ko ene kebuna chindagira abantu konyora bale ko bantu kuraranjira ndima ite machike serikali ya county ya bekire nare ngwete ngocha makonyora bole basikali ya be county bauli romo ngina getega matoke boli babekire gali mebachire bale bono ngoli bachire murari ngoroge ndeke mwiso ndeke kangecha ngoroge ndeke kangecha sana nza nari gweta daraja mbili matari ayo musikali we county ubwo tinyanya ndeke kabu kyombo ngina boli mweta kabuli akabeke gali ya kaenda kindege cyo mwino ngarobe sana lakini ndende akieto kwa boli balimotegerera bategerere baito basikali balime kabe county ya itorokora county ya Kisii aki abangina uno irimo arona kimoko baonjirende lakini abangina irwendo kakajinze chimo bamukonyore bro bwa corona obobe metinga ne bono umuralia ngene yere kabere embi yabagotema lakini umungina nalega iga okonyo sina matunda aho ni matunda anyore kendirira abana nyomba uralire nchara matukabire ikaguchikuiba kene ngara ko no mande nando ma to bono buchiwe serikali ko kuge kubwatiwe nande mtai kagwe mu wasiro wacho nate banga abantu baligereri nande be yaliganie uburwiro bukura chikomenda inambe kera chikomenda abe serikali chikomuke bitambukero ebitindi bono igondo ma bitambukero kiri mukawe kawe nate yanga abantu be banyakwe yaligania akoba no burwiro bonya komenda ma ira namba ya menda abantu 14 bona ndike baramende kurwa buka wateba na be serikali chikomuke bitambukero binde ngabona bitambukero kamwe kikagire kire mukiwe toto lockdown kikagire toto lockdown mutara ko mukiwe ko ba ina renjira ya moyo go sirie binyenye ko banja te na denga akiende lockdown yabe nende bakenda bakenya ba ande ero moraria ero lockdown na kama ye ro kitoko banja ra iga nyumba lazima torana kitoko ra geria bando ko bono ma ndo bwate bando bantu bale bwata banda bangina bale bwata banda mungana le bwata kende nyomba akwa nabe nyomba iga akwenjara yabona ko serikali irikinjirende akato akende alafu chisanitize na chiacha ebi yazara byachakire sana ebi yazara byo kon chisanitize by the way news leo naka bana ligeria seto mutandao chisanitize chakiro ko suwe chinde chire echobolimo fake bona tima itena kitogo onchia tomaye ko manga umwananchi insanitize kya gutumia tima itinara seto mutandao nga sanitize echobolimo cha chakiro ko suna nka we na chikwanira bwango iga atanga chisanitize chikamba nchi chakiro ko sia sanitize echobolimo fake bona tima iti lakini yenkenya mwa tole onyo yenkenya tole dali yenkenya tole igobona in fact again tondo chengeringe yabona tikamte ikawe babe kichinchira gete namba bwento babe bitambukiro aho yani chinchira cyo goranga abakenya bonse ye fake ye original abakenya ngonyora bale nande bali gichinchira abakenya baranyo sanitize cyo bonse na chi mask bono maete bali gichinchira umuntu oli olekenyora kanyora chi mask because ndoko bakonya bono maete bakwana kurugora ali ngachi mask cha na niwe bosa akiri bono umuntu natarashi nyoro sabando bali binyoro batarashi nyoro to akonyoro ry'abantu ume wakone chi mask yone nenyere gente kama naramta ikawa tereronga nga ababwenya bonse bono ngo chikwe kubali bintu ribwenderete beyonce igono kurumega bintu bimbia rengo igona kikonye Kenya tokurwa ni buriro le kwa COVID-19 county njiroro chinde umugaba na we county ya Steven Sanga umugaba fana we county yake ona yaraleona Steven Sanga nate yanga chi county njibwa ati resources chisaine achokurwa ni ebinyimbi buriro bwa corona igobona nyako bagakubulie ka national government nyako bagiko bachibesa anke chichokurwa ni county njiroro chinde chitabwa ati ebibe bifaye bigwa kwanire byo kurwanya ibirori bya corona bono buna bintu bachi mask bintu buna abanyagitari munyagitari nabo yenda gutwara ibintu byo kwerenda era umanyira nigo bono mbate banga account ne account njibenda koyegwa utiko kaberwa ibi kerango gete chibesa chinyako bachiko rwana libi nyingi byo bwa corona
ande tukwira ni mega tukolere gawe antu akona igoro y'abanyanyimba uregwa nk'ikidagika iberiga wikaranse no muske ungwaye mugambe one on one na kyura mote ikuso abaskali abaya bagenda tukore tubulendi na corona yatekaye ora abaskali abo maye to muskali mo nyine muskali mo no muntu bunayi ne litwe to muskali nabwo ento kutware ngende kubuna utu yani atwara obunyamwanya bantu umanye kero godiri no muntu akikwa mote yababa saa insa mocha yabeire serikali nja kwana genda nyomba lakini naindurenda abantu naindwa abana ngindo kwenda kwati amachiko ntonya ko bwati gukira litwo konya batebiko igobona nje nawo yongwa nga atebiko sase emya abanyanyimba abayo saba obisaba abe county benya ko bako handle abantu bya benya ko bako tumia encherendo ngeko batiko kundereria abantu esenjera chinde chonse because kora mungene ndagira bwata ko chikoni mwana rategemete na chiko abana baye koira mwao ikine teringia ikine chira no mweto koira mwao iterimpia igobono ngwa na gwente ko teya abantu ababaye aba obisa abaye be county barona ke bako handle abantu in a special way na encherengia na Mariuki anara bagutugutaburi chiro ga abantu bakwebiri kabisa gerera mete bindi byanya gunguna ene toro ne biri boli na miga maisa na ni chiyara idali buya mbabwento koliga chinchira chingiya cyo kanya abantu naba nago kubatebya lakini nainduka aki abantu nainduka toiwera machiko ya serikali toiwera machiko ya serikali ne renchira yo katora ekonyo maite eyetari goteso to se twa serikali ene nchirengiya ya serikali yabekire go wekonya ntu abanyene bono ntigana intu tumayenga ene serikali egenda tokolenda abantu baye serikali ndo kone kuna abantu bayanganyora baro bolendi mbanya ko bakwambugwa 7 nibo rwere wa covid-19 moto rwere no besana borero bomboli ko chora muntu igo bono tukatwerende twande chirali oni oro singi 200 corona mambie ko kore igo tukwa konya abantu bono twa tugwa tema chiko ya serikali kira kinda kore ngoto yo mo tegereri abuga tia machiko ya serikali kiyo kana kinda kwa nayo bas baote anga ole mato aiwe wase mwancho mategari n'abagusi Global Radio natwa kwanire onya eno munyanyimbo bwa serikali ye county ya Kisii numuri atabirenga gatobe no bumwanya abantu kero kwenda gali nonye kafi ya uruchi directive cyarure tema kwana n'abantu bari no bumwanya abantu iro ulimo subati umino iro ulimo amomino ulitato umino iro ulimo murumino kugamba nere elio nonye burero bwakire torenchira kitorakoreki turerende togendere komenya tuburwani kabisa mbaka twakoreki twabwira enabagusi Global Radio na kwenye murubiri yetu ase oko login wose asoko sachirita www.abagusiglobalradio.com app yetu ko tokerega Play Store nye download ediro nyori murubiri yetu ni wateka na boyo ko nyora mangana mayagu na wate kurochin tandenye chense boyo na boko ndari YouTube o subscribe channel yetu Abagusi Global Radio nche Nedwin Mokaya oyo Fidelis Omingo Mochoki ngoko inyoria obwatia machiko amona marago ya serikali abune nchira yemo yo wetanga kwa mukuri wose konyore bintu byo rwere bwa corona eke neke umbu kyomugusi